Y blwch cenhadol. Cofiwch y blwch, blwch y blychau, a rhowch yn rhwydd o'ch calonnau. Rhyw rodd hael i wir ryddhau dynion o'i tyn gadwynau. Y nod gyntaf i mi oedd i chwilio amdan y llefydd lle oedd y Cymru wedi bod, chwilio am i oel traed nhw yn y bryniau, ond yn Shillong yn gyntaf. Mynd ar ôl y capeli, o'n i wedi gweld eu henwa nhw yn y Llyfrgell Genedlaethol, yn y casgliad o bresbyteriaidd yno, sef Capel Laban, Mawhar, Jaiaw a'r ysbyty, sef ysbyty Gordon Roberts. Cahyd iddyn nhw gychwyn fel bod fi'n gwybod lle oedd y Cymru wedi bod. A mawr i parch sydd gan y casid tuag at ymdrechoedd a gwaith y nyrsys ifanc Cymraeg, y meddygon Cymraeg ath yna a rhoi lot o'i bywyd yn yr ardal. Mae'r dylanwad i weld, mae'r parch i weld, a mae'r cyfelldarwch i weld gan y bobl. Ail ar 20 o Fai, 1945. Fan wylaf hen ffrind. Derbyniais dylythyr dyddiad Mawrth y 7 ar 20. Rwyf yn setlo i lawr yn byr dda. Rwyf wrth fy modd yn yr ysbyty. Nid yw'r gwaith yn galed, ond bod rhaid superintendio gymaint. Gofalu bod pobl eraill yn gwneud ei gwaith. Mae Dr Hughes yn ardderchog ac ymynedd di ben draw. Mae awyrgylch yr ysbyty yn ddymunol iawn. Mae'r casis yn bobl neis iawn a'i croen bron yn felyn. Yr ydym yn operatio dydd Llun, Mercher, Gwener. Outpatients dydd Mawrth, Iau, Sadwrn. Ylys 2 oedd gastroenterostomy, 2 tonsillectomy, cataract, 2 ventral suspension ac emergency caesarean. Byddwn yn mynd yn cases ein hunain i'r theatr. Bym yn y pictures ar fy half day efo sargeant yn treulio lif efo un o'r cenhadon. Nid wyf yn cyn iawn arno, ei fod yn Gymro. Rwyf yn dechrau dysgu chwarae tennis. Mae'n siŵr fod yna lawenydd mawr fod y rhyfel ar ben. Neithiwr, bym yn y pictures efo doctor... Anghofiais dweud fy mod wedi bod off sick am wythnos diarrhea. Mae yma tua 20 o maternity beds yma. Rwyf yn gyfrifol am male a female wards a tua 8 side ward. Mae'r X-ray yn marvellous a diddorol i'w gweld enwau o Gymru uwch ben y gwlau fel Betws y Coed, ysbyty ifan. 40 o'r 5/1945, ni chefais amser i orffen hwn echdoi. Rwyf yn mynd i'r dref y bore yma. Yr ydym yn mynd off yn y bore os oes modd. Ni chefais orffen hwn tan heno. Da oedd gennyf dy glywed yn sôn am fy nychweliad. Rhaid i mi edrych am ŵr. O gyda llaw, mae yma un cenhadwr single yma. Dy ffrind, Beryl. 6 o Ebrill, 1946. Anwyla fel em. Daeth dylythyr i law ychydig o ddyddiau nôl. Mae'n ofnadwy trio gael amser i ysgrifennu at ffrindiau, ond ambell i funud weithiau. Mae'n 11 PM a rwyf newydd orffen casu lesson. Nid wyf wedi taro ar ŵr eto, ond digon o gyfle yma, felly cymera fy amser. Mae yma patient 32 oed, tŷ planter a'i dad wedi bod yn genhadwr yn China. Dechreuais roddi lectures junior practicals. Mae ganddo'n casu doctor, dyn canol oed, real gentleman. Mae o'n expert efo forceps a'i diagnosis yn gywir bob tro. Cawsom dead baby echdoi. Forceps delivery, OP ac yn deep transverse arrest.
Dr Russell gwnaeth y forceps. Teimlaf angen am gwmni ifanc yn enwedig yn y dipyn off-duty. Mae natur ar ei gorau cawn ambell i fachlyd hael fydd gofiadwy. 11 o Awst 1946, ni chefais orffen hwn ddoe. Rwyf ar diwti o fore tan nos ac eithrio ambell i 2 awr y pnawn, ond fe geidw hiraeth draw felly. Mae arnaf eisiau paratoi pregeth fechan i'w thraddodi i'r ward. Cawn pres bob dydd a pregeth 2 waith yr wythnos. Dipyn o orchwil i'w gwneud yn casu. Rwyf yn hapus iawn yn fy ngwaith. Mae yna ryw atynfa at y casus, a chredaf mae dyna wnaeth fy arwain yn ôl yma os y dodd. Mae gallu ei haith yn gymorth mawr ac rwyf wedi dysgu llawer o idioms, pethau fel canwyll fy llygaid. Mae hyn yn ei plesio yn fawr. Carwn i ti ei gweld. 9 o Fehefin 1947. Dyma fi, newydd orffen te. Bym i fyny o hanner nos tan 4 y bore yma. Very nasty appendix. Bachgen 5 a hanner European. Cefais dipyn bach o gysgu heddiw pnawn. Mae'n braf iawn yma, a'r plant yn pasio o'r ysgol, a'r bobl o'r farchnad. Ddoe roedd hwn ar diwti fy hun. Cawsom tracheotomy ac accident, smashed skull. Weithiau teimlaf ei bod yn ddiobaith. Mae un yn teimlo fod gwaith mawr yma, ac fel mae amser yn mynd ymlaen, mae un yn teimlo'r baich yn drymach. Dyna ddigon o siop i ti. Diolch yn fawr i tem dy ffyddlondeb yn anfon. Fy nghofio'n fil fyrdd atat. Ar hyn o bryd, rwyf ar yr European Ward yn nyrsio bobl winion. Mae'n union fel private patients yn Wrexham. 20 o patients. Rwyf yn gorfod gwneud mwy. Tynnu stitches. Catheterise ambell un. Mae'n neis cael gwneud actual nursing. Y doctor sydd yn delifro. Bysai'n well gennyf drystio midwife efo experience. Gyda llaw, cefais lythyr gan Dr H ac yr oedd wedi cyfarfod rhyw Margaret Owen o'r Liverpool Met Hospital. Un o dolwydd elan, ac mae'n dod yma tua September. Bwriadaf anfon ati pan y caf gyfle, ond mae'r job yma yn 24 hours a day. Mae Menna Jones yn ôl. Mae hi fyny efo'r casus, felly bydd rhaid i mi ddod ar yr European. Ni chefais gynnig aros yno, ond teimlaf y dylem ei wneud intern. Ond nid yw Menna yn hoffi nyrsio yr Europeans. Ar brydiau teimlaf fod yn gresyn bod rhaid cael European Ward, ond mae'n yn talu'n iawn. Tea planters ydynt bron i gyd. Un dyn efo DTs, ac mae'n bron i gyd yn heavy smokers a drinkers. Mae casu nyrsys yn cael gweld yr Europeans ar ei gweithaf a gofynant os ydynt yr un fath yng Nghymru. Diolch filoedd i ti am dy ffyddlondeb yn anfon. Cefais Llun fy nhad a mam, edrychaf arno fo beunydd. Cofion fil fyrdd yn serchog. Beryl. Welsh Mission Hospital, Llun, Assam, India. Nos Sadwrn, Gorffennaf 23, 1961. Fanwyl Geraint. Dyna falch oeddwn i o dderbyn dy lythyr. Diolch yr engariad. Ia, dyma'r llythyr cyntaf un da hefyd. Gobeithio fy byddi yn sgwennu o hyn ymlaen i mi gael gwybod y hyn a helynt,
Ac yna fe gafinau ei ateb a rhoi hanes yr India i ti a fy ngwaith yma. Cyfnod y monsŵn ydy hi, felly rydym yn cael glaw rhyw ben bob dydd. Ond o hyn i 2 wythnos, fe fydd y monsŵn drosodd a gallwn rhoi am barel Macintosh Wellingtons i ffwrdd yn y trunk. Fyddai ddim i heisio nhw eto am fisoedd lawer, a chawn fwynhau tywydd hyfryd heb law o gwbl, haul cynnes di gwmwl. Byddwn gyda hyn yn dechrau edrych i gyfeiriad y gogledd i edrych a welwn ni gopaon yr Himalayas. Mi welwn ni hwy yn blaen a haul y bore yn tywynu ar y tragwyddol ia. Edrychant fel tyrau grisialaeth, 26 i 29 mil o droedfeddi. Meddylia mor fawr wrthynt, wrth gofio mae ond rhyw 2,000 ydy'r Wyddfa. Wyddys di enw'r lle gwlapaf yn y byd? Tydio ond rhyw 23 milltir oddi yma, a buaswn yn mynd yno bob dydd, lle o'r enw Cherrapunji. Mae gen i domatos nobl yn yr ardd, letys, cres a llu o flodau hardd. Buan iawn y bydd y oranges yn eiddfed, a chawn ddigonedd hen dro na fai modd anfon llon trol i Bodafon i'w rhannu efo plant y pentra i ti. Pob hwyl ger. Dywed wrth dy dad i mi fwynhau ei ysgrif yn y goleuad arwein i dogion y garreg ddu. Cymar ofal honot dy hun y tywydd oer ma. Paid gwlychu dy draed ac yn y blaen. Hwyl fawr i ti yn yr ysgol. Nos dar hen ger, bydd yn fachgen da. Cofio at bawb, Aunty Mag. Kaidegi, suruh penrai juga, ni kemarua. Bukan asa ga,